Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebon lok, ei majot 7 tarigot Tumbaj Official se YouTube channelot ekkan music video teaser release oye. Se ganno nangan olode Hi Oye Hijeni. Te icche video bot se teaser ani ekkana review gurim, tar pore mui tomare ekkana hobor hoi dim. Hobor mane update, je full music video bo homole release oi pare, se hoboran mui peyong, sen mui tomare janei dim. Music video bot honna honna ham gocchon, siuno nangani, se description, credential bekkani, se music video bot, se teaser ano, se description ot tumi peba. Bekkuno nang lega age, mane producer hote, mane casting o bek age. Tobu mui tomare ekka ekka highlights hoi dong. Casting gocchonne olode Dangu Sulabh Chakma, Dangubi Rupa Chakma. Hintu iyot ekjon mane no entry macche, Facebook ot sangadik gurinei viral sensation, pajalami gore, ekdom manjore ajai, especially mui tare first time dekonge olode iyot, se Donobi ganotte mane hub ekkan hi mane te comment gocche mane. He, se Donobi ganot mane se pajalami gocche de ai. Ei sittun dhurinei mane mui tare ekkena hoyekko video mui tare siyong, follow gocchong. Te sibe olode Dangu Olo Jolo Bimol. Mui MP3 bo onyo ganot jekke guri suni pang, ei ganno mui suni no pang, te sonotte puro hoi di no parim. Hintu teaser anno lage te je mane ganno dol obo. Te music kan beat tan iye dilunge Dangu Peter Chakma, Peter John Chakma ta nang actually puro nangan. Te dilunge ganno singer bo te giye aro ta loge Dangubi Tobana giye. Te ganno likke compose gocche ote, te music o te diye. Tar to balokkani contribution age. Te gele barot mui Tripura jeinei je tare interview liyong, se interview jani tumi no sode oi, ei video description ot di dong, sene tumi se pariba tare. Ma oda teaser mane huttana video tara degiyon. Te siyot milebo morotto tara entry matton, hindi dilunge morotto siyan tulli hani pinilo na lungi pinilo siyan ekkena mui buji no parlung. Tulli hani oi pare, aro hi hoide Bangladeshi style ot lungi oi pare. Anyway, siyan ekkan nuo style ot te sikkuri tara najodon, ar dega jatte bille madan shooting oye, tar mane redot shooting gocchon, light tight jalinei. Te siyan lage te ikkunu ami egano puro item gano hoi no parir. Karon item gan ole do ekkena mane milebo short dress, morotto short dress sikkuri pine, te iyot sikken oye full fledged mane. Thik age? Mane puro dress pinnon ni ai, se hintu redot nachon, lighting tighting. Te senotte ami este mane hi hoide aro ganno puro suniyo no pei. Senotte ami hoi no pari ebe puro item gan gurinei. Te anyway, ganno dol obo sangadik gurinei. Tar poredi dega jaide sejobar agedi Dangu Olo Jolo Bimol, te ekko mod bodol loi mane nigille, gang sajuri sik gurinei hoi. Hintu se mod bodol loi do mui mod ek pudo no degong mane mui. Anyway, dol oye, se representative purpose tara suni gojjon parapang. He, te siyot hintu ene ekka paniyo meje dile je sare do, hono so real no lage do. Te siyot hintu siyot mane hali bodol loi dekkong mui. Siyot hiju odo mane ekka ada bodol ba hiju te do mane gom lagilun ni ai. Anyway, te siyot Dangu mane Olo Jolo Bimolore ami first time degir Chakma music video. Siyan ekkan mane good news from Pajalami to serious. Ikkunu te agede Pajalami de se ganot ekdom serious gurinei horte mane. Sat gang sajuri gurinei, thik age? Te puro music video ele mane bari gom lagibo parapang. And good news olode ei ganno tara OTT platform ot dalodon. Tar mane Spotify, JioSaavn, siyani mane ami bekkune suni paribong, as well as WhatsApp-ot, ikkunu do WhatsApp-ot do mane status lagei pare se ganan ejon, thik age? WhatsApp-ot status-ot mane tumi se music-an lagei pariba, tar poredi hi hoide, Facebook, Instagram-ot story, reels siyani banei pariba. Siyani do main lagede, siyani loi mane ganan viral on. Jong bebon lage ikkunu full music video bo homole release oi pare. Full music video bo release obode bile 15 tarigottun dhuri 20 tarigo bidire. Ei date to 5 dino hitte lo olo, karon tare do hoye cameraman re jadi jadi edit gor. Tobuo by chance plus minus oi bilinei, mane 5 din tara gap loyon. Mane somoy loyonne, ei moddhe hamakkai guri obo hoyon. By chance sidu nole, se dhoro hiju technical problem oi pare. Tobuo karon okta okta date, exact date dile mane by chance nole mane mane pijoron hitte no ra hoi mejuda hoiche sikro hoiton. Sonotte tara mane 5 din gap rayon. Iyan hintu mo nijottun no hongor, production team-ottun mane moi information icche, isen mui tomare ekka janani di dong. Te bebon lok icche video bo iddur jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi first time icche de channel-ot doye gurinei hujuli gurim tomare ekkena subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko. Bye bye, take care.